Gyn i mi ddechrau ag i ddweud nad wyf yn siarad dros neb ond fi fy hun. Nid wyf yn aelod o unrhyw sefydliad na blaid. Y syniad fy hun ydy gobaith dwi'n dweud. Gyda'r etholiad i ddod, wyf am dawelu'ch meddwl. Nid wyf yn wleidydd, yn gynghorydd, nac yn academydd, ac nid rwyf yn gweithio cyfryngau chwaith. Felly ni fyddaf yn pregethu celwydd o leiaf nid yn bwriadol. Fe'n ydy Terry Evans, gyn chwarelwr o Flaenau Ffestiniog. Roedd yn gweithio yn Llechwedd, Maen Fferam, Cwt y Bugail, Croes y Afon, ac roedd yn am gyflwyno'r sgwrs hon cof am y hen daid, Dafydd Hughes, Meinar aeth i waith yn 1899 yn chwarael o'r Oclis ym Mlaenau Ffestiniog. Aeth yno yn 19 blwyddyn ar 20. Roedd ef a'i partner yn pedu agor, ac ar ôl cyfri'r tyllau yn tanio, aeth yn ôl i edrych ac ar y canolynadau. Yn ail banio'r twll oedd wedi methu, a'i ladd yn y fan ar lle. Roedd ei wraig yn meichiog gyda'i plentyn cyntaf. Gafodd ei farwolaeth ganlyniadau difrifol ar ei wraig a'r plentyn. Dyfodd y plentyn yna i fyny drwy galedi i fod yn nain i mi. Ond ydyn ni yma heddiw i goffau yn rhagflaenwyr yn gyffredinol, sef chwarelwyr llechi Gogledd Cymru. Yn agos o'r fan yma yn mis Ebrill 1874, cymer asant y cam dewr i sicrhau ei hawliau a'i hirddas drwy ffurfio undeb i'w cynrychioli a sefyll yn erbyn amodau gwaith caled safonau byw gwael. Felly nasant a ffurfio undeb chwarelwyr Gogledd Cymru. Arwydd o offaith a llais unedig i'r dynion. Nid oedd unrhyw ideoleg y tynol i hwn. Dim ond brwydr am y gwir, well amodau gwaith a chyflog teg. A'r hawl sylfaenol i gael ei clywed a dweud yn ei fywydau a'i dyfodol eu hunain. O ganlyniad y hyn, cafwyd y cae allan ar y 19 o Fehefin yn yr un blwyddyn. Mae'n anodd ni heddiw feddwl bod dim ond 20% o ddynion dros 120 oed oedd yn cael yr hawl i bleidleisio yn y cyfnod hwnnw. Roedd hawl i bleidleisio wedi cyfynnu i leiafru bach, y rhai oedd yn cyrraedd gofynion allan o gyrraedd y rhan fwyaf o'r chwarelwyr. A dim pleidlais i ferchaid. Felly dim ond lleiafru bach o ddynion oedd yn mwynhau'r hawl i bleidleisio. By'r daith am gyfiawnder i'r chwarelwydd yn un hir ac anodd. Bu streic 1884-85 yn un gofiadwy yn Blaenau, a streic fawr y Pendryn 1913 yn arteithiol dros ben yn y ardal honno. Mae yna lawer o rai eraill ond nid oedd yn garbwyll yr ein heddiw. Bod bynnag, nid tan 1918 roddwyd yr hawl i bleidleisio i bob dyn, ac ni roddwyd pleidlais lawn tan 1928. Ond nid yw cael pleidlais yn golygu bod eich llais yn cael ei glywed. Dywedodd gwleidydd o America o'r enw Boss Tweed yn waith. Nid o bwys gennyf pwy sy'n cael ei ethol, cyn bellad ac agatha fi i ddewis yr ymgeisydd. Felly yn diweddarach yn 1908-86, bu streic yn erbyn cwmni Llechwedd Ffestiniog am 7 mis hir. Heddiw rydym ar groesffordd tebyg bod brwydra'r gorffennol wedi paratoi'r ffordd ar gyfer llawer o ryddid, ydym yn ei fwynhau heddiw. Ydym ni'n dal i wynebu'r rwystrau. Mae'r frwydr i sicrhau bod lleisiau bobl gyffredin yn cael ei clywed, eto yn disgyn ar glystiau byddar yng Nghymru. Mewn byd sy'n aml yn anwybyddu anghenion ac uchelgeisiau bobl gyffredin, cael yn hunain eto'n gwrando ar lwyddfan nad yw'n cynrychioli mwyafrif ohonom, dim ond y lleiafrif. Wrth i ni anrhydeddu cof y chwarelwyr cynnar hyn, a'i hysbryd anorfygol, gadewch i ni dynnu ysbrydoliaeth o'i esiampl, gadewch i ni gydnabod pŵar undod a'r angen am gynrychiolaeth. Mi allwn greu dyfodol lle mae bob Cymro yn teimlo i fod yn cael ei glywed a'i barchu. Felly yn ysbryd ein cynadau, gadewch i ni ymdrechu roi llais i'r Cymru. Llais sy'n adleisio cryfder a phenderfyniad a'r gwydnwch sydd bob amser wedi ein amddiffyn a'n diffinio. Efallai bydd y llwybr yn hir, ond yn unedig allwn greu dyfodol sy'n wirioneddol adlewyrchu ewyllus ac anghenion ein cymunedau Cymraeg. Yma hoffwn hefyd drafod y diffyg parch y mae Blaenau yn ddioddef drwy'r dynistro a'r lladrata
yn ei mannau hanesyddol, diwydiannol a diwylliannol mwyaf unigryw dros y blynyddoedd. Heb sôn am y celwyddau sy'n cael ei werthu amdani ynglŷn â'r berthynas y gymdeithas gyda'r cwmni llechi yn y mannau twristiaid hyn. Ewch i'r fynwant y Methesda, y Manor, a gweld oedran a gerrig beddi dynion a fydd farw o flaen ei hamser, heb sôn am y plant ifinc a restrir ar y rhain hefyd. Dyma lefydd a dioldefodd y gweithwyr galedi a fiechyd a chosed bywyd, ac am mai troi yn fannau o adloniant masnachol bas yn fy mhoeni'n fawr. Mae hyn yn bachynnu ei pwysigrwydd hanesyddol a'i aber corfforol a chymdeithasol a wnaed gan y cenedlaethau gorffennol. Mae esgylistod o'r math hyn yn adlewyrchu diffyg parch a sensitifrwydd tuag at ein diwylliant. Mae blaenori enillion economaidd uwchlaw cadw etifeddiaeth a chylwyrdeb hanesyddol yn sarhaus ac yn fyddeolwg. Agwedd arall ar hyn yw tuedd gan fewnfudwyr ac ymwelwyr i newid enwau lleol gwreiddiol i enwau Saesnig mwy apelgar. Mae hyn yn awr yn gyffredin yn holl ardaloedd y chwareli. Mae newid hyn yn ymyrraeth ar ein hunaniaeth ac yn golled i'n hanes diwydiannol unigryw. Mae enwau lleol hyn yn cario pwysigrwydd ein hanes fe'i diwylliant a'n etifeddiaeth. Mae gan nhw ystyr dwrn. Mae nhw'n adros straeon ein anafiaeth ac yn angor i'n breiddiau. Pan geith yr enwau gwreiddiol ei disodli gan enwau Saesneg a Belgar, rydym yn fforffedu ein etifeddiaeth a'n cysylltiadau yn hunaniaeth sy'n rhan yn atab o bwy ydyn ni. Mae cadw ein iaith yn dod yn her os nawn ni dorri ein cysylltiad a lleoedd sy'n tystio i'n gorffennol. Mae ein iaith a lleoedd hyn yn cydblethu gan ein hymgorffori yn y tirwedd ddiwydiannol sydd wedi'n siapio ers canrifoedd. Yn anffodus, mae angen i ni gydnabod hefyd y diffyg gweithredu gen ein sefydliadau Cymraeg a chwmnïau preifat hefyd, i fynd i'r afal ar her hon, gweithaf lawer o ddadleuon ac ymgyrchoedd dros y blynyddoedd i warchod ein enwau lleol Cymraeg, ymddengys nad yw sefydliadau sy'n gyfrifol am ein cynrychiolaeth wedi cymryd camau digonol i atal newidiadau hyn. Mae diffyg arweinyddiaeth gref ac ymroddiad i warchod eithriadadaeth wedi'n rhoi mewn sefyllfa gregus. Nid yw ddigon i weithyddion dod i'r fai pan fydd etholiad ar y gweill. Mae rhaid bod cefnogaeth hir dymor. Mae diffyg weithredu hwn yn siomedig ac yn anghymwynas a'n diwylliant. Mae angen i ni annog ein arweinwyr sy'n ansefydliadau i gymryd camau pendant i warchod etifeddiaeth yr hen chwareli. Nid yw'n iawn adfer dim ond cestyll normannaidd gormystol, plastau von heddwedd a thai mawr perthnogion chwareli, a'i cymryd camau i warchod etifeddiaeth y bobl gyffredin. Mae newid enwau ar fap yn gychwyn, ond nid yw'n ddigon. Mae Eryri a Fanau Brycheiniog wedi cael eu henwi'n gywir, ond faint o dwristiaid a phobl y tu allan i Gymru sy'n defnyddio'r geiriau hyn. Ni allwn wneud dim tu allan i Gymru, ond rhaid atal yr agwedd hersig a sathritig hyn sydd gan y pobl ddwad hyn tuag at ein iaith a'n etifeddiaeth. Felly gadewch i ni ymdrechu i warchod a chynnal ein etifeddiaeth chwarelyddol. Gofynaf i'r pwerau sy'n bod, a ydym ni ddisgynyddion y bobl a siapiodd ran helaeth o dirwedd Gogledd Cymru sy'n cael ei edmygu gan y cerddwyr a'r dringwyr hyn. Ydan ni ddim yn heiddi rhywfaint o barch a'r cyfle i gynnal ein hanes a'n hunaniaeth, galwaf hefyd ar wleidyddion a sefydliadau gwladol i fod yn fwy parod i'n cefnogi ni, oherwydd nhw yw ein cynrychiolwyr cyflogedig ni, a galwaf arnynt i frwydro dros yr hyn sy'n iawn i anrhydeddu cof ein ceindadau. Rydym yma heddiw oherwydd dygnwch y chwarelwr, y tyddynwr, yr amaethwr a'r glowyr gynt, nid oherwydd bod gwleidyddion yn eistedd ar ei tina mewn seddi moethus yn arwyddo'r rhinwedd yn San Steffan a Chaerdydd. Diolch yn fawr iawn. Da iawn, Dad.